Teungoh neuseumayang. Teungoh neuseumayang. Nyang desya soe nan? Si Khanzabun. Nyang peuwéh-wéh lam seumbahyang. Soe nan jih? Si Khanzabun. Hasé jih, wéh-wéh lam seumbahyang, ka tuwoe teuh rukon seumbahyang, ka tuwoe teuh syarat sah seumbahyang, ka tuwoe teuh nyang membatalkan seumbahyang. Sehingga watée geutanyoe seumbahyang, wéh-wéh lam seumbahyang. Ka. Keumudian nyang paleng fatal lom, nyan teuh soe? Si Dasimon. Soe nan jih? Dasimon. Nyang tham gata kheun bismillah, makan dan minum, watée pintoe gata peuhah. Soe nan jih? Dasimon. Na tom deungoe nyan? Hana? Ka paloe nyang keujeuet nah. Nyang paleng fatal kan? Contoh, nyoe contoh. Watée neuneuk jieb ie, phôi lé neuneuk, "Ya Allah, neubri ya Allah ie nyoe beujeuet keu teunaga lôn dalam beutaat keupada Droeneuh ya Allah." Óh lheueh nyan lé tameudoa nyan, teugohlom tajieb ie putra takheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Bere. Dasimon nyan Israel. Nyan lagée nyan contoh, nyan contoh. Nyan contoh. Pakon pintoe geutanyoe nyang keunyoe pintoe. Seumén pih rot noe itamong, makanan bergizi rot noe jitamong, teumeunak rot noe iteubiet. Tasbèh pih rot noe iteubiet. Maka ci neuseumiké, kiban bijaksana Allah neupeujeuet lidah geutanyoe nyang tak bertulang nyoe terlindungi dari karang-karang. Terlindungi deungon karang. Keumudian karang nyan neutôb lom lé Allah Taala deungon dua boh bibi. Keupeue faedah bibi nyan? Untuk peuhah watée peureulée peuhah, watée neupeurintah lé Allah, bak jalan nyang neupeurintah lé Allah, geuyue tôb bak nyang geularang lé Allah. Meuupat na geupeurintah lé Allah? Hana. Geuyue meuzikir, geuyue baca Quran, geuyue bi naseuhat, nyan geubi babah. Peuhah tôb. Tôb bak hana peureulée, buka bak nyang peurintah. Keumudian lheueh bibi nyoe putra na, na gigoe. Gigoe nyoe keupeue? Untuk peuanco segala benda-benda nyang jitamong lam babah. Nyan ban bijaksana Allah. Akan teutapi na di geutanyoe peuhayeue droe hana hayeue Allah. Pakriban? Ipeue nyang jitamong lam babah hana lé meumoh ôt laju meuboh-boh. Meuseungkak teuh nafah. Watée seungkak nafah peugah teuh kiban cara di gata tatagun bu hana masa mantong tateun. Nyan igoe, nyan igoe geuyue meumoh. Nyan ban sempurna ciptaan Allah, nyan barô bak tuboh geutanyoe, barô seutingkat ulée. Keumudian hikmah faedah daripada syahadat nyang tabaca lé geutanyoe tieb-tieb uroe. Watée tabaca syahadat nyan tieb-tieb uroe, taniet takasad, "Ya Allah, neupeuteutap iman lôn, ya Allah, neutamah iman lôn, ya Allah." Maka neupeugah lé Imam Syafi'i, "Al-iman yazid wa yanqus." Iman itu bertambah dan menurun. Nyang bertambah menurun nyan putra nilai iman. Yazidu bi taatillah wa yanqusu bi maksiatillah. Ié nilai keimanan nyan deungon tapeubuet taat keupada Allah. Kureueng nilai keimanan nyan deungon sabab maksiet keupada Allah. Maka meunyoe peureulée iman geutanyoe beujeuet sabe-sabe, bék pre-pre dalam buet taat keupada Allah. Pakon meunan, apabila di geutanyoe ka maksiet keupada Allah, lalée até geutanyoe daripada meungingat keupada Allah, maka hinan kheueh punca phon gadôh keuteunangan udeb. Karena Allah neufeureuman dalam Al-Quran, "Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub." Bukankah dengan zikir Allah menjadi penenang bagi hati manusia? Mak dan ayah, mungkin leubeh kureueng, leubeh kureueng na nyang jeuet tacok manfaat, dan na nyang jeuet keu haba peuingat, na nyang jeuet keu ubat. Maka jinoe tameulakée bak Allah, apabila di geutanyoe geubi sakét lé Allah, nyoe bék latah, bék gameum, bék langsong beudôh jak bak dokto. Kon hanjeuet jak bak dokto, jeuet. Tapi nyang leubeh utama seumike dilée. "Hasibu qabla an tuhasabu," neupeugah lé Rasul. Hitong-hitong olehmu akan segala pekerjaanmu, perbuatanmu, sebelum perbuatan dan pekerjaanmu dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Maka watée neubri sakét lé Allah, nyoe tahitong-hitong. Pakon neubri sakét lé Allah? Peu kheueh kareuna lôn peubuet desya geubi sakét gaki, ho ka lôn ba gaki lôn nyoe. Geubi sakét ulée, peue teuma na lôn peuduek, peue teuma na lôn peugét ngon ulée nyoe, peue na lôn peuhak tôb ulée. Peu kheueh na lôn peuleumah ôk ban lheueh rebonding mantong bak aneuëk agam nyang lewat baroesa. Peu kheueh nyan bangga lôn dalam beupeubuet maksiat keupada Allah? Nyoe beuna timang-timang, beuna pike-pike. Mungken watée ka tateupeue keusalahan teuh. Kareuna Allah watée neuteugor geutanyoe, kon uroe nyoe tapeubuet desya, uroe nyoe neuteugor. Uroe nyoe di geutanyoe salah pajoh, 30 thon teuk geuteugor, ka keunong kolesterol. Di geutanyoe na salah peubuet awai, na tasoh gob watée masa konflik, na tatrom gob, kadang geutanyoe teuntra jameun. Kadang di geutanyoe u meulasah, peuék ipatu u meulasah. Peuék ipatu u meulasah pakon, nyoe na teujadi oknum-oknum peumbunohan nyang kaya meusoe meulasah, na awak gak meusoe meulasah, peuék ipatu u meulasah. Nyan ban geutanyoe. Watée ka tuha meuhanjeuet tajak. Ingat nyoe lôn ka ipeukeunong lé gob. Padahai keusalahan putra. Teumpat ibadat tapeutamong ipatu lam teumpat ibadat. Jeuhet geutanyoe daripada asée. Nyan masalah. Sehingga watée ka sakét barô teuingat, kon göt teuingat. Maka hareuem jak bak dukon, pakon? Kareuna jidukon nyan kon jipeuingat. Jipeureuloh geutanyoe, jipeubrok sesama bansa, jipeuputôh hubungan silaturahim, jijok doa nyang kon-kon. Bahkan, nyoe na haba, na haba, BO tu, na haba. Jinoe ka na haba bak aneuk Aceh nyang bahwa sihé nyan na sihé itam, na sihé putéh. Nyoe droeneuh bèk keunong bangun.